Tired play. On travel? Are you done playing League of Legends? No, Ja. we haven't break. Having a break, okay. Taman jedan try s igro, na? I onda se vraćam. Jesi spremni? Nek ti bude... Anta. Are you ready? Oh, Hoće da bi batalja. let's see you die for the 51st time. Ali broj si, Matija, baš me zanima koliko će ti traje. 51, da. Rekao sam sad da zapiše. Znači počnemo uvijek na redu, malo nam top laner pomogne. Date mu 5 kuna poslije gejma, čisto jer je dobar čovjek. Lijepo ga iskajtamo gore do kamenčića. Idemo kroz Q, pljas sakriš iza velikog jer je mali pička. I ne možeš. Pogledaš na midu ništa. Mali se još gubi, vidi ga, ne zna. Pljas, ode. Riješe se kamenčići. I onda se polako spušta na raptore. Jedan dobar tip je da se Q sačuva za kraj skroz, samo da se one shota prema zidu, cancela se ovako animacija i pičiš dalje burez. Lijepo preko reda. Lupi se velika koka, malo nazad, Q kroz njih. Vjerojatno ne mora toliko ko ja, ali ovo je čisto da se zna. 4 puta se lupi koka, zbog reda sa sljedećim autotekom taman umre. Opet malo vidiš u midu šta ima. Smajta se odmah Vuk, lupiš ga 1, 2, 3, 4, odmah preko zida. Tu se polupa jebeni... Jebi ga, failao sam malo Vukića. Jebi ga, takva je situacija. Agora se dvoje. I pić. Sve zajedno. Idealno je da se prvo ubi Gromp, ali jebi ga budac. Silver. Šta ćeš? Ali tako bi trebao biti dosta brzo gotov. Ćeš ti mene jebavat. Ne, Bog Nećeš ti mene jebavat. A to ne. Meanwhile... Ma eko je išao, Singed mu je namjestio lane da ja pušam i onda je sam došao. I onda sam ga ubio jer je glup. Ko te je ostavio kad si bio mali, vidio da si tardić i da mnogo blajviš. Mali ti je pimpek, mali ti je kliker. Hello there. Koga te ubijemo? Ja sam dobio Svi ste disrespect od tog seta, smo mi normalni ovdje. Idem niđa. Sam ga log Please, no! No! Ubi. Oni su neki pre-made, to neki beta. Ti proxy. Sve što se nadam. Lik mi actually fucking proxy a wave. Kako će ovog lika silovat sad? Možda ne. Thank you. Help me! Nije. Recimo, Frane, napiši mu u wall chat jednu friendly poruku. Čitabu, Neću. brat. Čitabe. Feel no anger. Jebem ti pičku koja te rodila smrade. Nugget biscuit, nugget in a biscuit. Nugget biscuit, nugget in a biscuit, nugget biscuit, nugget in a biscuit, dip it all in mashed potato. A što da ne? Dođa, no. Sođano. Fali... Evo zove. Hello there. Partijana gore, a? Why are you running? Why are you Ne, Partijana je gore, pazi. Nice. Još ima Timo emote. Matija trga. Mhm. Ima Timo emote, moglo bi se reći da ima Timo Emote. Zbog ovog renka ćeš zbog ove šale ćeš dobiti demote.
Trebalo mi je malo da uvojim da mu prosti. Kaj ću dobiti report, šta? Dimo. Dimo. No. Dečki, maj. majko. Evo me crno-plavi Kane, crno-bijeli Kane, crno-bijeli Kane. Jebite nam. To. Sam stisni ultu, Bobby. Biskit, nagere na biskit. Pa ne radite smajao. Flash. To je Njemu bilo. jesu. Malo. Bravo, bez. A naravno nje. Fuck. Sjebno. Skoro. To čenala Vokije. Jel neko ono ogerski ždere nešto iz konsolane? Prosti, ja A, okej. nešto te snimim. Bez, okej, on samo pitam jer jesmo. Van. Ljubilan. Ljubi Brown. Ljubi, bratni, ja. Ok, on ne mrde. Ao, kurac. Kako je samo ostavio. Mugi spisti. Fucking little shit. Little champ. Little champ. Nice. Nugget. Hoću pošću. Skoro sam umro do Ovo je bilo simpatično. GG boys. GG.